ang Tini norok no hingkai rignai ni collection phunuknai ani rignai tam tong abo gobang je tongmani to phunukmaya hepono Tini je phunuk mansak phunukar nai tong ang jora wak ai mo kaisa pai pai to ni ani mai satangi ro bini no next bini no bono bini jodi jora ma ke phunuknai full complete khwlai ngai ang paina haka 3500 kai jora ang asika hamjaga naithokjaka ang paisi baka bo phalnani hine phunuk pai kai keno ang narage rekha Riko to na digene kanai siya hakira ko sa puno na ko sa tebo digene kanai puno na pakum ko sa timan na gani o digene sa ka jirai na majora pai ko au pai majora afro ajora o digene na 5500 asike na pai te higa asike na ko sa चंद्रकला बैठाई कोई अब हम क्या सिर्फ दाम का मार दिया अपन हम कलर बैठाई हम जब इन्हें पाइती है ओके 4000 हम हाई रोक मारो का ऐसे ना 4000 मारो I think 4100 to 200 मारो का तो पनो हम ओरी के नहीं कांगबरी फुनक मानी बिशिंग ना रोक ओरी के नहीं हो हम जाको का जो तो निकिचा कमेंट खाई सादी abutui yang tongo phantok okay tabuk oral lunai jira na dama kisan bahai jang no kicha re do na kon tabu ni dikhe dikaro ya biasa khwlai to ya norok atike sadasa norok te bahai ke sa abuti bai phantok ro bahai ke sadasa kisa comment hai sabai di sing hingke atike ro ta jago abuti ani biki hingke phantok ro bai sakai thogote piaz bai sakai thogo halu bai sakai thogo Tini hingke ang no phantok bai songman no phunuka tei usipur hingke ang norok no alu bai bahai ke song phunu bai ro ani abuti ang tabuk haina hai mushroom orokai mushroom bai alu roi abai song kinai kaisa takingo phantok baja buti bai ba shiri peka tabuk ni mushroom song baga haina hai kaisa piaz sambari jong yang ready ka kesmong nai jong
Ano ba kasi niya ko? Mo ko puti. Ya, kami mo sabihin mo mo. Ang masuk mo dito. Ini mushroom. Muna na kya. Kinarum kisi-kisa ni semua khor kamla. Dah shahor ni mamu. Jung buat tinjon, buat tindano itu arka. Sabukai betul lusnai. Ini so betul kan ini. Awas belum nyiapin haro. Mana belum harus tahu sih ini kita. Muimun ka. Besok se thok da tok. Tini ni ani blog ase jara no ani blog o je ketal nai tong nai norok jikone kisa subscribe khlai di te comment khai di te share khai di te like gori di hambai norok jotona no nai ba saya khoro kisa comment khai sabai di sabo bahai